Ich mein, ich fahr ein schwarzes Auto, gell? Ich darf da durch. Oh Gott. Ein tragischer Unfall. Yo, don't drive like a bitch! Ja, so, ist das die Baustelle, oder wie? Eine große Baustelle. I left some heat for you in that car, Money. You're gonna be strapped. Sniper rifles, grenades, all that shit. Wow, großzügig. Sniper und Handgranaten. Genau mein Ding. Geh weiter, Playboy. Steig in den Wagen. Ich steige. Wie ich noch nie gestiegen bin. Yo, there's three lookout cats making sure no one makes move on the site. You best take them out with the rifle before you hit up the rest of them. I'm gonna get into position where I can see all the shit going down. If you can take out the main cats, then the rest of them shouldn't be a problem. When you in there, I'll give you the lowdown on where these main cats is at. You might be better seeing the lookouts from up here too, Money. Wo sagt er? Drei Wachposten. Mehr nicht. Is ja gar nix. Shit. I needed to find a cat like you. A W und S. badass motherfucker who ain't afraid to take fools down. Yeah, well, I need money, so you're in luck. You're gonna kick some ass down there, boy. I'm backing you up. So, mal. Wie steige ich aus? Auf E. Und jetzt spiel ich den Sniper. Der Sniper von Liberty City. Moment. Draufbleiben. Da ist er. Numero uno. Gestolpert, schön. Arbeitsunfall. Und ich glaub, der ist nicht versichert. Wo ist denn der zweite? Was? Da ist der nächste. Ohne in den Sack, oder? In den Ranzen. Da genauso. Ich tät mal sagen, der schreit nicht wieder, oder? Jetzt brauch ich noch Nummer 3. Wo ist denn der? Ach, da vorne. Der Lümmel, der. That all them lookouts gone, Money. Get in there and free up the site. Later on. If you can't see anything else from up here, you'll see these grenades going off. Was heißt da ich? Geht ja nicht mit. Der lässt mich die ganze Drecksarbeit machen. Typisch. This is getting awkward. Talk about a slow lift. Ja gut. Die haben wir gleich, oder? Ein paar so Hamperer. Die haben schnell erschossen. Hoff ich zumindest. Aber zumindest bin ich ein eleganter Killer, oder? Hey, sag mal, musst du da parken, oder wie? Geh weg. Um Gottes Willen. Gefährlich. Sag mal, Freunde. Geht's irgendwo rein? Ja, da vorne, ha? Der Haupteingang. All right, you in, Money. The first guy is on the scaffolding in the building to the east of the yard. Und ich soll den Gewerkschaftsführer eliminieren. Den Typen eliminieren. So mal. Wer zur Hölle ist da? Die Gewerkschaft. Sieh doch, wie, was ist da für welche? Schwarzarbeiter. You can't outsource this, you scab. There's no way to go. Gottes Willen. Schwarzarbeiter aus Polen, oder wie? Ja, da is er. Moment. Ich hab doch einen Sniper. Don't fuck with me! Weg das. Next guy is south of your position, up a few stories in the next building. Der Gewerkschaftsführer. Wo is der? Da oben. Und ich kannt eigentlich eine Weste vertragen, oder? Gibt's so was? Auf der Baustelle. Es gibt zumindest ein Medikit, das ich nicht brauch. Hey, wo? Ach, da hinten. Der Vorarbeiter, oder wie? Ein toter Vorarbeiter. Und ich glaub, da war ich schon mal, oder? Da bin ich durch die Gegend gesprungen. Wo geht denn da uff? Ach, da hinten. Wer? Was? Was leuchtet da? Ach so. Da leuchtet eine Lampe. Wer hätt's gedacht? Ich hätt gemeint, eine Westen. Sag einmal, da schreien alle. They won't bend over because of you. Hey, you immigrant fuck! We got you surrounded. Die Gewerkschaft lässt sich nicht einschüchtern, ha? Das sehen wir gleich, wenn ich oben bin. Weaselly son of a bitch. You're a pain in the balls, my friend. Ja, wo sind die? Ah, da schon her. Hey, come on! Broke my knee, dude. Wo is er? Was? That's you on me. Wer zur Hölle schießt da? Take a look around, buddy. We're gonna fight to keep this place closed. Ja, gut. Having a good day? Dem hab ich die Beine durchlöchert. You can't outsource this, you scab. Granaten, ha? Okay. Stupid immigrants trying to take Ja, toll. American jobs. Die Mann is runnergefallen, ha? Time to finish this. Is er das, oder wie? Oder der da hinten? Damn you! Da liegt er. Suck it up and stay down. Und? Der lebt nimmer. Er hat die Schnauze voll. Hey, Kumpel. Komm mal, du Hamperer. I'll cut off your fuck. Bitte ein Vollstrecker. Oh, I knew you was the right Slavic killer for this job. There's a cat in the southwest corner of the yard by the water. Get him. Der Gewerkschaftsführer. Der war das noch nicht. Jetzt hätt ich gemeint, das war er schon. Ihr verdammten Schwarzarbeiter. Hier ist die Aufsichtsbehörde. Die Baustelle wird geräumt. Wird geräumt von dem ganzen Gesindel. Shit, money. You best watch yourself. There'll be more of them mafia cats turning up. Ja, was ist denn das? Don't fuck with me! Yo, money, there's a chopper turning up. I think our boy is making a run for it. Get him good. I'll do my best. Be afraid, friend. Ja, so, flüchtet der jetzt, oder wie? Ich hab halt keine Panzerfaust oder so. Fuck off! Wer? Der Hund, du. Moment. Einmal in den Schädel, bitte. Aber grad einmal. Alter, wie die springen. Please, man, don't fucking shoot me. I'm a good guy. Ja, wo is der jetzt? Dieser Pappenheimer. Der muss allerdings unten sein, oder? Da is er. Be scared! Alter, stehen bleiben. Next time, don't mess with me. Ja gut, das war's. I got rid of all the union problems on this site. As you can see, this place is going to need a cleanup before any workers come in. You the money, son. USSPA won't put me through to the cat, but when they hear about this shit, they gonna start listening to Playboy. Also wenn's Probleme gibt auf der Baustelle, so tut man's lösen. Mit der Kalaschnikow. Die Methode wirkt immer. So, mal, haben wir da irgendwelche Waffen oder so? Irgendwas zum Entdecken? Nicht, oder? Da werd ich kein Glück haben. Das heißt, ich schleich mich. Yo, Money, I appreciate what you're doing for me. There be so many fake cats out there. You remember my man, Dwayne? Sure, just got out of the pen. Old friends aren't paying him no mind. Yeah, that's what he thinks. He got friends all over the shop, but he living in the past. Now, I need you to go over to the Governor Greg Johnson projects over in Northwood. He holding up there and needs help with some shit. You assist his broke ass, I'll send some paper your way. I owe that fool. Ain't paid back a biatch. Peace out, Money. Dwayne, na gut. Dann tät ich mal sagen, wir laufen zu Dwayne, oder? Fuck! Son of a bitch! Jetzt hab ich allerdings keinen Geldtransporter mehr. Na, pass auf. Ich nehm was anderes. Weg das. You are pathetic. Hoppala. Jetzt hab ich's weggedruckt. Ja gut. Der ruft schon nochmal an, oder? Ich sag mal. Die schreien schon wieder. Ich hab noch gar nichts angestellt. Ja, was ist da los in Liberty City? Die haben alle Schreiattacken. Ja, sag mal. Ist schon Halloween. Mr. Bellic, this is Karen from Goldberg, Lichtner and Shyster. We'd like to arrange an interview for you at the earliest convenience. Come into our offices at noon tomorrow. Is that all right? I can free that period up in my schedule. Super. Your interview will be with Mr. Goldberg. Press the buzzer and we'll let you in. Have a nice day. Have a nice day. Na, Tobi, eine I have an interview with Goldberg tomorrow. Perfect. The smug bastard ain't gonna know what's coming at him. Teach him for sticking his nose in other people's business. Get the file. Ja gut, jetzt hab ich einen Termin beim Goldberg. Um 12. Also morgen. Ja gut. Das heißt, jetzt machen wir noch. Was mach ich noch?